welti. Kono welti ɗon. Mi yehi ko lapitaani. Ɓe wi'i semaine gastir kan on no tabiti ani. O si mi wooraali. La ilaha illallah. Oyi, golle, ɗum welti ɗon mawɓe, onon fii ɓe ɗon woor. Way si mi wooraali gastir. Docteur on ko waɗaaɗo barki. Lapitaani on ko waɗaaɗo barki. Population Lagine ko waɗaa ɗum barki. Allah ɓortondir e suumo he. Wo mi tawaaka to. Hakkunde mon e Allah mawɓe, ko fii ɓe ni on taw woni ko woni weltaade. Hiɗa anndi ɗo. Iyo. Mon frère, c'est pas ça la solution. Doumbouya, il peut pas gérer la Guinée. C'est pas ça la solution. Si c'est le problème de la Guinée, ça ne marche pas comme ça. Il y a diamant, il y a le tout, il y a tout ce pays-là. Ça, c'est le... Tous ceux qui ont découvert, et c'est des démagogues sur la population. Ça, c'est des démagogues. Ça, c'est des démagogues. Ça, c'est le démagogue. On peut gérer, mais c'est pas comme ça. C'est pas comme ça. Hein ? Avec les... Mi wanaa min sokki kaasori de, si ɗon moni o yahay hollon Dumbuya. Annde ɗo de, Allez-y et tapez le partage, parce que ce soir-là, vous allez connaître beaucoup de choses. Beaucoup aussi, comme vous avez beaucoup de choses encore. Qu'est-ce qu'il a fait ? Il doit parler, il va diminuer le prix, il va faire quoi et quoi. Est-ce que ça marche ? Ça peut pas, parce qu'il ne connaît pas la Guinée. S'il n'est pas fait doucement, lui aussi, il est en erreur. Dadis est venu ici, il a fait. Il savait pas qu'est-ce qui va arriver. Mais il a vu ça. Mais lui, il connaît pas. C'est un enfant vient de naître. Il n'est même pas Missé Touré. Nous, on connaît. C'est un enfant, il connaît pas ce pays-là. Il n'est qu'à faire doucement. Sinon, c'est pas bon pour lui. C'est pas bon pour lui. Il faut gérer le pays là, la manière de faire sensiblement. Il dit qu'il va faire beaucoup de choses, mais qu'est-ce qu'il a fait ? Il a dit dans 3 mois, le riz va descendre. Les prix de quoi ils vont descendre. Qu'est-ce qu'ils ont fait ? Les populations derrière lui, c'est souffre. À l'heure là, le mois de carême là, il y a des gens qui ne peuvent pas même pas avoir le manger. Hein ? C'est pas son boulot ça. Son travail c'est quoi ? Nous on veut le boulot. Nous on veut que le travail ouvre. On ouvre le travail, on donne les jeunes, on donne le cycle. Mais c'est pas normal, mon frère. Le travail, ce qu'il fait là, c'est pas bon. Il veut faire le pagaille. Quand il fait la pagaille, le pays va s'amuser. Nous, on est prêt à aller. S'il y a rien, on est prêt de partir. Ouais, si c'est pas ici, c'est là. C'est ça dans la vie. Mais on connaît pas ce pays-là. Les Burkinabés et les Ivoiriens veulent rentrer chez eux. Vous savez, chers Guinéens, chers compatriotes, mademoiselles et messieurs, paykun saare ngal, payngal labangal, nattungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. Lan salmina on, lando si ɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiɓe mon, e njattigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. Haray kala hawruɗo e vidéo on no waawi sendutude. Depuis hecci hanki, lan yewtude min ni ɓe arrêti deux fois Kasori Fofana. Hay woɓɓe no faala yeddude. Mi goɗɗo kay wiɗo no faala lan landaade question, ɗa waawi windande lan ka page an, si tawi lan waaw ma jaabagol. Mi jaaboto ma. Haray kadi, ɗon anndi piiji buy no ka leydi men, taway ɗi buy no humpiti. Kono Mamadi Doumbouya wonaa o nanngoowo bandi. C'est-à-dire, c'est un opportuniste. C'est un opportuniste. Donc, parce que si bandi on no nanngeede, kanko Mamadi Doumbouya ɓuri wonde bandi. Ko kanko woni bandiijo duwaaɗo on nanngeede. Mamadi Doumbouya ko mene wi'unoo ma ka libérateur. A meeɗaa wonde libérateur. Ko a simple assassin, ka bandiijo. Jooni non, il cherche à l'occasion, comme vous le savez, aujourd'hui, comme je l'avais dit pour toujours, kanko Mamadi Doumbouya, il cherche à nous donner de temps. Mamadi Doumbouya waawataa darnude Cellou Dalein. Ça, je l'ai mis alerte d'abord. O alaa capacité waawugol darnugol Cellou Dalein. Il n'a pas cette capacité. Hay o eɓɓi marsataa. Je l'avais dit, o reway reweteeɗe ɗen fow haa o mema ka Cellou Dalein. Ñande kala o memi, nde ñande haaju makko ɓurtata bonde. Si ɗon wattani yila, depuis CNRD tawo menaci Cellou Dalein, ɓe innaali alhamdulillah. Ka ɓe yahi haa ɓe memi galle makko ɗen, o yi jiɓitoto tun woni ka. O yi tawa ay Cellou Dalein wowlaali hay fus. Vous savez, il y a des gens dans ce monde que nous vivons. Sa waɗi ɓe goɗɗum ɓe fanki, ko ɗon ɓuri wonde masiibo. So e min, y a plusieurs qui m'attaquent, si mi fanki tun, moƴƴa e maɓɓe. Parce que frappe yay ɓe aduna o landito fii maɓɓe. Kon woni ko bonani kon, kanko Mamadi Doumbouya fewndo ɗo, parce que no jiiɓiti. Ino jiiɓiti tawde hannde o naati e laawol jiiɓaygol mo. Je l'avais dit, min ni gere Cellou Dalein, on na Cellou Dalein watta mo. Pullo Fuuta waretaake. Ɗon anndi fewndo ɗo ni, ɓe fuɗɗike sunnude marchéji ɗin. Kono men haalataa, meɗen heɗodi ɓe. Ɓe fuɗɗike sunnude marchéji ɗin ni Conakry. Woɓɓe Kankan, hino sunneede ni. E no woodi maninkaaɓe ɓe ton ɓe susta hootude. Sendite no vidéo, c'est très important. Parce que là, fewndo ɗo ni, marchéji ɗin no sunneede. Marchéji ɗi fuɗɗaama sunneede ni jemma ɗo. Hino ɗo goy, hino ɗo. Marchéji ɗi fuɗɗaama sunneede. On anndi ko feƴƴi kon e hoore Pullo Fuuta, feƴƴataa e leƴƴi luttuɗi fof Lagine. Ndaare ɗo. Ɓe fuɗɗike sunnude marchéji ɗi. Regardez très bien. Voilà. Voilà. Ɓe fuɗɗike sunnude marchéji ɗin. De région et sous-préfecture. Yalta jooni ka teleeji. On anndi ko enen woni mema itta. Mi haaluno non min nde Cellou Dalein no laamo. Haray fof no besoin ni e makko. Si mi nani woɓɓe no inna. Oui, bien sûr, il cherche comment arrêter Cellou Dalein. Mais Allah hollino Cellou Dalein vision CNRD on. O yalti ka leydi Lagine. Vous comprenez? Anan ngiwa wonɗo e nder leydi ndin. Mamadi Doumbouya, ko min haalani on, si ɗon faala winde, maron, mandito ɗon. Mamadi Doumbouya organisata élection Lagine, ɓe tappay mo. O alaa sadaka. Il peut pas rester. Tappayɗo mo on kadi neeɓata. Anndi hino ga sukaaɓe buy ɓe jaɓaali faamugol sincérité on. O anndi on to Guinéen jon falli, woni pullo, woni sooso, woni maninka, woni forestier. Kaka ɓe salii ɗon retonugol huunde wootere, Cellou Dalein ko tooñaaɗo. Cellou Dalein ko gañiiɗo. Maintenant, les gens qui auraient souhaité yo Cellou Dalein yahu prison, ko kamɓe yaata. Ɗo e le 11, haray ɓe Malagasy piiji buy, parce que min lan mari biyenji ɗi Bantama Sow jogiti telen kipe, si CNRD endike ɗum, ɓe huway mo masibo. Bien entendu, aujourd'hui, so sikki ko manipulation, manipulation ko seeɗa fuɗɗorta haa wona goonga. Kono enen, en kellantaa ɗum. Wanaa huunde men tawnde no concerni en. C'est-à-dire, ko menen waawi tappude Mamadi Doumbouya tawata kala ko o waɗi, ko sens interdit o yiyata. Inchallah. Kala kon ko o waɗi, il va voir ça en sens interdit. Hannde, c'est pas la peine de parler d'Alpha Condé. Le passé d'Alpha Condé, Mamadi Doumbouya waawataa ñaawude ɗum. Le passé d'Alpha Condé, Mamadi Doumbouya ne peut pas justifier cela. Quand les gens se basent pour le passé d'Alpha Condé, donc c'était, ko ɗum ɓe nata mort vivant. Hannde ay Maninka ɓen o ninsintinni. Aujourd'hui, même les Maninké regrettent, surtout les Soussous. Et pourtant, mi haalanno ɓe ñande goo, min si feƴƴii ka fulɓe ɓen, ta ɓe yejjuto Lagine ka kafu, ka ka maɓɓe arta. Ka ka maɓɓe arata. Hannde non, ko hannde woni début anndoton. Parce que Mamadi Doumbouya kanko, o faalete fof yo wonan mo. O yiɗaa hay yo gooto wonu populaire e nder leydi Conakry ndin. Ɓawto ka o humpiti, si Kasori Fofana jooɗike hoore RPG, o frappay mo fort. O ƴettay hay militaire ɓe wonɓe ɓen ɓaawo makko, parce que Mamadi Doumbouya waawataa ɓe yoɓude. Kasori Fofana yoɓayno ɓen. Ɓawto ka o anndi ɗum, o tawi ko ma o arrêta Kasori Fofana. O rewna ton woɓɓe goo. Bien entendu, hannde non, ɓittaare e lettaare, mi yi'i hannde ɗo yaade ka maison centrale, o yi'i no ɓe saakiri on ton ka. Na fii ko Maninka, na fii ko on Soso. Donc, dans ce sens, Lagine annde e huunde wootere, ko Cellou Dalein waawata on yaltinde e nder nde tampere. À partir de maintenant, na innugol Doumbouya zéro. On va mettre une stratégie ko départ Doumbouya au pouvoir. Parce que o arno, o faamini, o fittay woni. Jooni non ko kanko Doumbouya duwa fitteede. Bien entendu, o arno, o faamini, o fittay woni. Jooni non ka fewndi ɗo ko kanko Doumbouya duwa fitteede. Ko bale, arɗon baleyugol ko ma o baleye. Parce que Mamadi Doumbouya ko duwaaɗo fitteede. O faamini, o ari, o fittay e woni. Dans ce sens, e ino ko aanini ɓe, mi yewtuno fii muuɗum. Min ni ko maa ɓe waɗa problème walla faux coup d'état ka leydi meɗen. Bien entendu, je le répète aussi, min naa mi hoccotooɗo cikko. Hanki mi haaluno, hecci hanki mi haaluno, vidéoji ɗin no ka nder page ɗo. Mettez le cœur parce que ɓe faaletaake yo vidéo ɗo feƴƴu. Min on wata lan darnude vidéo. Ko jokki lan kon no ɓuri on laabi 100. Laabi capanɗe, capanɗe. Dans ce sens, chers Guinéens, chers compatriotes, la Guinée ka fokkiti ɗon, Mamadi Doumbouya no fokkintinni en gere hawniiɗo. Gere tawo so memmini gere on, hay kanko o waawataa mo ñippude. Ay non o jaɓaali ardingol ko wi'etee kon hakkil. Mi anndi ko o kekuwal. Mi anndi ko o naggi. Mi anndi ko neɗɗo tawɗo hoore nden jooɗaaki. O anndi si neɗɗo fiimay yamba, o fiimay sigareeti, o yaray beere, tawata hakkille ɗen ɗuuɗaa, ko ma o wa'a wa feetuɗo. Mamadi Doumbouya, ko ɗun ɗoo wonnoo mi faalananoo kama. Parce que mi avertisiima. Ɓe ɓe ƴettuɗaa, waɗɗaa ɓaawo maa, ɓen no ɓuru maa la'ifuyaagal. Ko yimɓe ɓe waawataa winndude innde mun. Tawooɓe wo ko ɓe conseiller fenaande, tawata ɓe conseillete haa tawata aduna on luuboto ma. Hannde ko welo welo e weltaare. Kanko Kasori Fofana o mettike ka o faalano yo Sellu Dalen naatu. Ñande goo, Sellu Dalen anndintinno Kasori Fofana huunde, feƴƴina on vidéo taw fii yo on anndu. Ko Sellu Dalen yewtata ko, ko huunde tawnde, ko sa ardini hakkil, tawa tôt ou tard, neɗɗo on so o yewtiima, ñande goo hewtete. Bien entendu, chers Guinéens, chers compatriotes, tawata Kasori Fofana yewtano ɗun ñande goo, o jaɓaali faamude. Sellu Dalen wi'i mo, "Nguu laamu ɗoo ngu lannay. Enen lutten ka leydi ɗoo." Cette vidéo existe pour toujours. E hannde, si Kasori Fofana immike ka seril makko, anki men holluno hay danɗe ɗen. Ko ɓe waɗi kon ton. Danɗe ko ɓe waɗi ton fii yo Kasori Fofana en yaw. Mo innima sama kala kaso, walla sama kala sokeede, mo innima ɗun ko sama kala, wata nunnu. Ndaare ɗoo ñande goo, ko Sellu Dalen yewti Kasori Fofana, ay ɓe fotti. Tino e goɗɗo e maɓɓe, ministre jo, ka ambassade de France. Min mi am ɗun lannay ñande ko yiide. Ndaare ko wonno gerde. Kalimatu tan no d'accord. Ministre puissant. Mbele nganndidirno fewndo Konde. Ne konɗo waɗde kon ɗun lannay ñande ko fonne. E ko an wayi ni. Alpha wattima kulli. Donc, haray. Donc, Sellu Dalen yewtuno ɗun ɗoo ñande goo Kasori Fofana. So ila jooɗo ɗoo min na on Sellu Dalen laamoto la Guinée. Woɓɓe sikka ko haala tun. Wallahi, billahi, tallahi, kala ka rewra. Min ni on ko piiji ɗiɗi hatta Sellu Dalen laamo la Guinée. Ɗin ɗiɗi. Ko so maayi walla o nawni. Yo Allah woɗɗin ɗin ɗon. Ko min haalani on. Tawtuɗaa, a tawta, wonanɗaa, a wonana. C'est-à-dire, na mission impossible. Sellu Dalen kala ko ɓe giri, kala ngal ɓe falliri, Sellu Dalen laamoto la Guinée. Mi anndaa non si no henani on. E voilà. Mi are non mi yewta on ko aanini kon kamɓe CNRD. Ɓe waawataa jattude biyenji Kasori Fofana, ni Jane, ni Bantama Sow, kanko Dumbuya o waawataa. Kadi mission maɓɓe on wanaa mission sama kalaajo. Woni si ko piège, woni wa si naa piège, no wontiri wo. Mo waɗii ma coup d'État nangii ma, a sikkii ko piège, ko non wonirta. Jooɗee sikkon kala ko woni, wi'on ko piège. Kala no wontiri, ko piège. Ay non o yahayi ko kaso. Hannde ko le 6. O wonay ton haa le 11. Goonga mon, ko piège nani. Jokkee ɗon. E o mo ɓe faaletee darnude, Cellou Dalein, on alaa ka leydi la Guinée. Il n'est pas dans la territoire guinéen. Ko Alla woɗɗintinni Cellou Dalein e ɗii piiji ɓee ɗon. Nde mi wi'i, nde Cellou Dalein no yahoya la Guinée, Haray Dumbuya tappaama. Mi anndaa non si no henani on. Haray Dumbuya tappaama, wittaama e laamu. Sabuna accee haa weeta, ndaaru masibooji ñallayɗi ɗin e nder saare Konaakiri nden. Bien entendu, o mo ɓe nangi ɗo wanaa Sellu Dalen de walla Pullo Fuuta. Accee ɗon, heɗo ɗon. E restez connectés. No gasa e nder jemma on nanay ɓe nangi Dumbuya. Ko Kaasori Fofana goy ɓe nangi. Bandijo non, depuis temps Lansana Conté. C'est pas n'importe qui de. On yi'ay non ko arta ko. On anday Kaasori Fofana wanaa Usmaani Gaawal de. On faamine? Ka Usmaani Gaawal naada ka maison centrale, ko pullo mbo suusi yahugol daro ka maison centrale waɗa manifestation. Ɗon andi ko feƴƴi Kalum hande? No woodi ay vidéoji ɗi CNRD yoɓi fii yo supprimer. C'est clair. Laaɓanay on ɗo wanaa pullo nanga. Mi anndaa non si no henani on. Laaɓanay on ɗo wanaa pullo nanga. Ɗo wanaa gero pullo ni de, ko pullo woni naafigi. Mema itta. Walla si musiɗɗo mun nangaama, yaa gollida e on nanguɗo. Non, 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 non. Awa ɗo, ko itti ɗo, mi inni gere Sellu Dalen on ko Alla woni mo wadde. Sellu Dalen hendoto laamu hara o gertaaki. Hara o, c'est-à-dire, Sellu Dalen e Dumbuya ɓe piirata. Min non, depuis Kaasori Fofana ƴetti o parti RPG, ko soofugol hoore makko. Na pullo Fuuta ni de. O wanaa mo Labe walla mo Pita walla mo Dalaba de. Ɗum wona ko annduɗon. Kaasori Fofana ɓe yaltinay mo par la force. Ko ɓe yaltinay mo walla ɓe sunna saare nde. Mi anndaa non si no henani on. Mi anndaa si ɗum no henani on. Ɗum wanaa wi'ugol ko pullo Fuuta nanngetee soke, Jan Waalo Tallo. Itti ɗo naɓi yeeso, on yi'ay ko feƴƴata kon ka saare Konaakiri. Naa ko haaletee kon de. Kaasori Fofana en ko ɓe jogii kon ɓe accoto. Ɓe mari payle. Si Mamadi Dumbuya wattanaali la, ko kanko watta haa rébellion fuɗɗoo la Guinée. Si Mamadi Dumbuya o wattanaali la, ko kanko watta haa guerre ethnique fuɗɗoo. Si Mamadi Dumbuya wattanaali la, ko kanko wonta sabu haa tawata ƴiiƴan hibbay ka leydi men, parce qu'il est incapable. Wallahi billahi tallahi. Ko pullo Fuuta haajaa e ko goɗɗo maayata. Tan Kaasori Fofana, ɓe warno 470 jeunes Peul. Foppu no anti. Tan Kaasori Fofana, ɓe dampi wureeje, ɓe violi rewɓe. Jan Waali Talli. Ko an anndi maayay ko en na Kaasori Fofana. Kaasori Fofana omo yi'o ton, o itti ɓiɗɗo makko wonɗo Atlanta sadaka fii luttugol ka laamu. Hannde pullo Fuuta waɗaali ɗum. Pullo Fuuta itta, la anndi non fulɓe naafigiiɓe, wonɓe doginde otooje luxe la Guinée, tawata ko sacrifié ɓe ɓiɓɓe mum, feetini ɓiɓɓe mum, fof no anndi ɓe. Kono ɓe wonataa ere haa ɓe maaya. On les sait tous. On les connaît. Mais piiji aray, tawata ɗin piiji ñande ɗi yalti, hay famiiji maɓɓe ɗin. Anndi kono ɓuri kaanude? Ko tuma ƴettoyɗaa debbo ka neene makko, hara o anndaa e filon ko wonɗaa. Heɓinaa on ɓiɗɗo, feetinaa on ɓiɗɗo fii intérêt maa. Hara a yejjitiino a maayay. So yii patron ɓe buy la Guinée ɓe wonaa ere, ɓe waɗi piiji wi'itiiɓe de patron. Wi'itiiɓe patron. Parce que sa nangi ɓe a seeri ɓe a landike ɓe 1 million de dollars a tawa ɓe alaani. Yeah. Ɓen non siga ɓen ko yimɓe hollitotooɓe. Ɓe wallataa hay musiɗɗo maɓɓe. Hiɓe heewi, ñande goo aray ko fii maɓɓe yewta. Musiɓɓe wonɓe lan ndaarude, ko Mamadi Dumbuya o woni neɗɗo masiboojo, ƴiiƴam palla, kekuwal. Tawde e saa'i, kanko Mamadi Dumbuya, mo faalaa on gerdude, o waawataa gerdude e Cellou Dalein. Il peut pas. Ɓawto non ka mi anndintinta jamaa on, fii ka mi yewti fii Colonel Aminata, piiji buy yalti ɓawɗo ɗum. Kono mi ɗuɗɗintaa commentaire o, mi aroya yewtugol ɗum ñande goo. Musiɓɓe an, Mamadi Dumbuya no maapi, ko honto le 25 tawata mo? Ko honto le 25 tawata mo? Ɗon anndi ko wiyetee ko CEDEAO e Union Africaine, Nations Unies. Wata on yejjutu ɗoo non, Ibrahima Konde, Jaane, kanko Kasori Fofana, den ko passeport américain ɓurɓe maɓɓe jogitii. Hay Bantama Sow. D'ailleurs, je vous dis, ko nationalité, ko d'origine guinéen, double nationalité américain. Bien entendu, il y a plusieurs ministres wonɓe piirande fii intérêt ji mum, fii intérêt occidentaux ka leydi men la Guinée. Ɓawto ka ɓe wi'aynoo on, e Mamadi Doumbouya ko français, ko français o jombi, laaɓanay on jooni. Ko honɗum non aanini ɓe, honɗum e manigance ɓe watta sur place, fii ta 25 avril tawɓe. Parce que ka humpiti ɗon ɗon, ɓe wi'eteeɓe CEDEAO, hiɓe ñaamani ministre ɓe ɓen fof la Guinée mbuuɗi. Je le dis haut et fort. Dans ce sens, le 25, ɓe haaldi ɓe waɗay sanction jano la Guinée. Ɓawto ɗum ɗo non, kanko Mamadi Doumbouya, o empoisonnay Kassory Fofana, Bantama Sow, Diané. No gasa ɗo e le 25. Si militant e RPG anndi no yiɗi Kassory Fofana, wata on jooɗo, wata on waalo, wata on daro. On nanata non parce que sendite non o vidéo, fii yo yimɓe Kassory Fofana ɓe nanu ko mi woni kon haalude. Ça, c'est ma voix, responsable de mes actes. Si mi yewti on, wano no mi inniri on non, ɓe nangi Kassory Fofana hetti hanki hanki. Hannde ɓe naɓi mo maison centrale. Kamɓe ko ɓe woni on ardande ko piège. Ɓe wontidaade, giɗo ma naɓataama kaso. Mo wontuduɗaa sokataama. Sarlu Wayti sokaaka, Bala Samura sokaaka. Mi wi'i, so on immaaki onon militant RPG Arc-en-Ciel, ɓe empoisonnay Kassory Fofana ɗo e le 25, ɓe wara mo. Wona le 25 no hewta, hara ko mayde Kassory Fofana wowletee ka zone la Guinée. Sendite o vidéo, kala ka wontirɗo. Wona ko mayde Kassory Fofana fewndii. Walla ko mayde Diané walla Bantama Sow. Ko ni ɓe wariri Roger Bamba. Ko ni ɓe wariri Premier Ministre o Mali Bamako. Jooɗe, croisons bras. Sikkon ko sama kala, mi woni on haalande. Cellou Dalein alaa la Guinée de. Cellou Dalein on ɓe memataa mo, sakko ɓe posona mo. Je vous dis et je vous répète, vous militants RPGistes, président mo gertooɗe ɗen, ɓe naɓii mo empoisonnugol mo. Habbe non ɗo, haa le 11, so on yaltaali, lancuɗon ngon kaso, yaltinɗon ton Kassory. Abappa, on yiyay ko feƴƴata kon. Haray Kassory lan hiwro Ousmane Ñeeloy. On jalde ko kirɗa? Wallahi, billahi, tallahi, Mamadi Doumbouya o waɗi ɓuri ɗum. E o waɗay ɓuri ɗum kadi. O waɗi ɓuri ɗum, o waɗay ɓuri ɗum. Mi anndaa non si no e nani on. Si ɗon faala croiser bras, yiyon ko feƴƴata kon. O waray ɓe ka nder prison ton, fii yo le 5 avril hewtoy, e le 25 avril yo hewtu, tawata Guinéen ɓe ɓen wanaa fii durée de la transition wowlata. Ko fii Kassory Fofana no maayi, walla Kassory Fofana no wara en prison. Ko ɗum tawata haalete ka tande territoire guinéen. Tawata no nde ñande, na CEDEAO intervenata. Ay ko ɗum waɗi si min ni, Mamadi Doumbouya wonaa dañe guerre civile. O waɗay leƴƴi leƴƴi ukkondira. O waɗay sabu masiibooji waɗa. O waɗay sabu ƴiiƴan hibba la Guinée. Parce que kanko non o laamori. Hino yurmi. Hino yurmi trop. Ça fait pitié. Parce que ɓee ɗoo waawataa ɓe ñaawde. Kanko Mamadi Doumbouya, ko o wujji kon no ɓuri ko ɓee ɗoo wujji kon. Bien entendu. Ko o wujji kon, hino wujji ɓuri ko Kassory Fofana en wujji kon fewndo ɗoo. Hay mo woni on jundidude ɗon, Amara Camara. Lande mo ko jelo o wujji depuis o laami. Dans ce sens, chers Guinéens, chers compatriotes, hannde Kassory Fofana o feƴƴinay premier makko nuit on ka maison centrale. O feƴƴinay premier makko nuit on ka maison centrale, tawata ko première nuit ɓurɗo wonde dii. Première nuit ɓurɗo wonde sattude. Kassory Fofana, Docteur Diané, Guilavogui, Jakaria Koulibaly, Bantama Sow, Damantan Albert Camara, ɓee ɗoo ɓe yahay ton haa le 11 avril. Plein suumayee. Hannde e nder saare Conakry nden, no yurmi tawata manipulation iwtiri ɓaawo. Kono manipulation intérêt. Ay Mamadi Doumbouya oo ɗoo, oo ɗoo laaɓanii lan, ko maa ɓe tappa mo. Ɓawto ka mi yewtata on piiji buy wonɗi waɗde ka leydi men. Ɓawto ka mi wi'i on Mamadi Doumbouya ko jalan o hoolori. Juma kala, kala ka juula. Wi'en piiji ɗiɗi. Musiɓɓe am fulɓe, tan yejjutude. Kala ka pullo fuu tan wona janfeede, yo Alla bonnu fii ɗon. Kala jooɗiiɗo fii ta Cellou Dalein laamu, yo Alla halkutu ɗon. Yo Alla bonnu feere maɓɓe nden. On doit apporter fourrière, o apporter puissance, o apporter changement. Ɓawto ka annduɗon fewndo ɗoo ni, fulɓe buy no gabi formugol parti o e politique. Ɓawto ka ɓe woni yewtude, wo ko si tawi Cellou Dalein liɓaama, kamɓe ɓe préparo. Nane yewtere maɓɓe ɓurnde ɓoylaade. Pullo Fuuta on habboto, tuma ɗimmoojo makko yani, o préparo fii immagol. On sikki fenaande. Kala sikkuɗo pullo forma e ɗo parti politique, mi jiiɓete. Je vais te mélanger. Fulɓe ɓen, woɓɓe maɓɓe yurmetaake. Woɓɓe maɓɓe wonaa yimɓe digne. Kono on anndataa hannde, ɓen ɓe sikkuɗon ko yimɓe mon, wanaa militanɓe mon. No arde non, mi hawjanaa on. Ɓe wi'ata ñale hawjan kala ko kange mayda. Hay mi yahaaka kattudi leyɗe nden ñalaande aray. Ko pullo Fuuta on yi'ata, wi'a ko tuma musiɗɗo an on yani mo mi préparo. Ɗon kirɗi. Hiɗon yurmi. Hakkunde en Allah. Fewndo ɗoo ni, pullo Fuuta fow no duwaa anndude. O duwaaka hay sikkitaade. Tranquillité ma on, offensif ma on, ko fii no Cellou Dalein laamora, wanaa fii créegol parti politique. Parce que sa sikki si Cellou Dalein échoué an a resi, sa sikki fenaande. A sikki penaale, a sikki birdi birdi, a sikki huunde nde marsata. Ko nii ɓe jokkiri Ba Mamadou e Siraajo Jallo. Haa ɓen ɗon wi'i, wo si ɓen ɗon feƴƴi arooɓe ɗon ɓe laamoto. Marsata. Menen cette fois-ci, kala sikkuɗo désorientoto, fii ta Cellou laamo créa ɗo parti fenaande ko fenaande de. Marsata. Si ɗon faalaa non on tournay ɗon haa autour du pot. Tourno haa ñande kala haal ɗon on annday. Ça soit clair à qui veut l'entendre. Moi qui le dis, et je l'assume aussi. Chers Guinéens, chers compatriotes, hikka ka fokkiti ɗo, en anndi alaa dartotooɗo Cellou Dalein. Ɓawto lan weltanii ɓe anndintinnooɓe yo Cellou Dalein yaltu ka leydi men. Parce que hari ɓen ɗon yi'i ko buy e mun yi'aali. Bien entendu, musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude, hiɗen artude non e toɓɓere aaninde nden Mamadi Doumbouya. Say ka tawata fewndo ɗo, leydi ndin no satti, Maninka ɓen confirmi. Ɓe inni o, omo no faalaa yangude ndangu, haɓɓay towna. Tawto hannde ka Maninka ɓe woni wi'ude siga ɗi yewtereeji ɗo, mi holla on, musiɓɓe. Jooni ɗo ko terre à terre de. Ɗo jooni ko terre à terre. Ɓawto hannde ka ɗi yewtereeji ɗo woni feƴƴude, naniron noppi mon ɗin. Moi, c'est Général Mouké Doumbouya. Heɗite. Ça fait très, très mal. Aujourd'hui, là où nous, on est comme ça, là, on même gagne notre dépense, c'est les gens, c'est nos amis qui nous donnent. Alors que l'argent qu'on est en train de parler, c'est 59 milliards 600 et quelques millions. Vous êtes combien environ ? On est plus de 300 ou bien 200 et quelques personnes. Les gens là, ils sont à Siguiri là-bas. Ceux qui ont l'argent avec moi, vous pouvez aller demander toutes les, Mafango, le procureur de Mafango, il y a plainte derrière nous là-bas. Il y a plainte derrière nous ici, mais ici même. Les propriétaires de l'argent, ils ont porté contre nous partout en Guinée. Est-ce que vous voyez? Partout. Mais si on voit qu'ils sont en train de manigancer ça, est-ce que c'est bon? C'est ça le nom de l'entreprise du Libanais. American Beverly, c'est lui qui fabrique le jus 24 heures. C'est un arnaqueur. 24 heures. Moi, c'est un arnaqueur. Ceux qui m'ont fait, moi, je m'appelle. Non, lui-même. Ce qui nous a fait énerver, moi, c'est là, Doumbouya. Oui, oui. Ce qui nous a fait énerver aujourd'hui, parce que moi, je n'ai jamais vu, dans tout le pays que j'ai quitté, je n'ai jamais vu d'abord que. Voilà. Ɗum ɗoo hino feƴƴude ka leydi men. Maninkaɓe ɓen ka holli, hay si ɓe ñaamay, ko yo ɓe ñawlo. Ko ɗum waɗi mi wi'i, e nder laamu Doumbouya ngun sattay. Ngaɗa ŋas, satta haa tawata gooto waawataa hollude goɗɗo mboddi. Leydi ndin sattay, sincèrement, ko tawata hiɗen tori Alla en tant que ko Mamadi Doumbouya laami. Alla yo Lagine sattu, yoora ken. Piiji ɗin fuɗɗike yaltude. Piiji ɗin fuɗɗike yaltude. Très best. Sincèrement, anndi hari ko min woni haalde. Jooni non, ko vidéoji ɗi woni yaltude ka terrain. Ndaaree ɗoo hannde, Mamadi Doumbouya ka saare Conakry. Slogan yaltuɗo on. Ndaaree ɗoo, rewɓe e worɓe fop. Fop ko ni ƴettiri programmeji makko ɗin. Ni ɓe ƴettiri. No yurmi, woɓɓe wi'i, min non yurmataa lan. Leydi ndin ka fokkiti ɗon, naa fii yurmeende wonaa wowleede. Fewndo ɗoo nii, wanaa fii ko yurmi wonaa wowleede. Ndaaree ɗoo. Ndaaree ɗoo, ko woni kon feƴƴude. C'est pas ça la solution. Il ne peut pas gérer la Guinée. C'est pas ça la solution. Si c'est le problème de la Guinée, ça ne marche pas comme ça. Il y a diamant, il y a le tout, il y a tout ce pays-là. Ça, c'est le Tous ceux qui sont dépourvus et les autres qui passent la population. Ça, c'est le démagogue. Ça, c'est le démagogue. Ça, c'est le démagogue. On peut gérer, mais c'est pas comme ça. C'est pas comme ça. Hein? On va gérer. On en a marre. No yurmi vrai. Hakkunden e Allah. Min mi anndaa ko honɗun Guinéenjo on kañum bonni quoi, en fait. Tawata ko siga ngii naggil ɗoo kadi arata organisa siga ɗii piiji ɗoo e hoore peuple tawata. Annditee non, menen Fulɓe men, men naɓi ɗun ɗoo 10 ans, 11 ans. 11 ans de combat. Onon non taw ko lebbi jeɗɗi, 7 mois. Hay ɗin le kay on combataaɗi ɗi taw. Mi goɗɗo no inna ɗoo wo Dumbuya wonay ɗoo haa 2030. Ok. Watta ɓaawo ma. Ko yeeso ma watta. Watta ɓaawo ma de. Ko yeeso mon waɗata. On taway ɗon hino jooɗi yeeso mon. Anndi ɓe wi'i, sa yeloto yelo ko moƴƴi, ta yelo ko boni de. On faami ne? So waɗi ɗo, so waɗi ɗo, so waɗi ɗo un an, on yana e hoore mon. Dans ce sens, chers Guinéens, chers compatriotes, Mamadi Doumbouya, o faala tawde manipulation mo faala on fondude ɗo. Oo ɗoo Fulɓe ɓen jooɗoto heɗoto mo e Maninka e Soso. Manipulation mo fokkintinni on ɗoo, a Cellou Dalein o waɗanta on gere de, onon tigi on yiyana e hoore mon. Dans ce sens, le 25 ndu lewru ɗoo, haray ɗoo ɓe wari woɓɓe ka prison, tawata ko ɗun ɗon kadi haalete, hara wanaa fii wowlugol fii sanction CEDEAO. Ko ɗun Mamadi Doumbouya woni planifiede nii. Ɓawto ka mi anndintinni on, hiɓe faalaa waɗugol coup d'État, kono coup d'État mo ɓe faalaa on waɗude, resisiraali ɓe taw. Ko ɗun waɗi hannde ɓe saami e ɓee ministre ɓe Alpha Condé ɗoo, parce que ɓee ɗoo, woɓɓe maɓɓe alaa e Lagine. Buy no ton. E on 37 ministre, woɓɓe maɓɓe yaltiino. Woɓɓe maɓɓe yaltiino, neeɓi. Kono fewndo ɗoo nii, Jaane, taw yejjutu, ɓiɗɗo Jaane on ko bras droit jo kaso, e on no wiyetee Mamadi Doumbouya. Ça va venir. Ini ni, ko ɗun min ni on, si Doumbouya wattana lira, ɓe tappa e mo. No woodi piiji ɗi mi duwaaka e haalude ɗoo. Min ni on bras droit. Bras droit. Kasori on no wiyetee Mamadi Doumbouya on ko ɓiɗɗo Jaane. So on ƴetti hannde, 88%, c'est des Soussous qui sont à la force spéciale. Ko Soosooɓe. E certains Koniaka e Maninké. Tan sikko lanni de. Tawta kadi koye pay, koye ɓurɓe ɓen, ko petit oye Kasori Fofana. Ka force spéciale ɗon. So manditi, ay Kasori Fofana, ɓe yalti ka palais ɲande ɓe wanno audit premier ministre on. O arno ka nder palais ton, tawi paykoy koy no dogude, ay ɓe waddu photoji. Piiji goo no ton, nde ɗi waɗa wo, a yiyay sabu no ara. Taw sikku ko piège de, piège alaa e nder kaso. Piège sokeede alaa. Hannde Kasori Fofana, place makko wanaa ko kaso. Si ɓe ardii kamɓe e CNRD wi'ugol on ko piège, ɓe fenanii on de. Ɓe faala mo warde, parce que ɓe anndi ɓe yi'i poids makko on. Ɓe anndi ko fokkintinni kon. Awa hannde, ɲande wo ɲande, jooɗe abbo ɗon, ka ɓe tappi Mamadi Doumbouya no tappiri non suudu Cellou Dalein ɗon. Ɲande kala fini weeti. Ɲande wo ɲande, habbe ka ɓe felli Mamadi Doumbouya walla ɓe wariri mo accu fuu. Mi meeɗa haalde ɗum. Kono ko mi yi'i kon, si continueri ni, ko Mamadi Doumbouya on to premier lanɗo waraaɗo e hoore laamu. Mi anndaa non si mo hooli. Wallahi, billahi, so organisaali élection, o kiti. Yo anndude de, ɓe ɓe woni gerdude wanaa Fulɓe Fuuta de. Ɓe waray mo, walla ɓe huuwa mo piiji tawayɗi. Aduna fof haalay fii mo. Mi yiɗaali ɗum. Si tawi ɗa nana, tawi nowru ma ndun fermaaka, organise élection kitano moƴƴan ma. Sa waɗaali ɗum, hakkunde an e Allah, ɓe tappete ŋalɗa. No ɓe maƴinirta ma an tigi a anndataa. Billahi. Hee, Mamadi. Mamadi, ɗa yurmammi. Et puis Jordan ɗa, tu me fais pitié. Ɗa yurmi quoi. Parce que ko ndaroton taw, o wona légitime hay nokku. national et international. Alaa ka o woni légitime. Alaa ka ndaarirta tawa himo woni légitime. Alaa ka ndaarirta tawa goɗɗum no buusude. Fus, rien absolument. Awa itti ɗoo non, hay faalaaɓe ɓen addude goɗɗum la Guinée addata. Parce que ɗoo jooni, o ƴetti leydi ndin en otage. En otage. À partir de là, ka o ƴetti Kassory Fofana, o meƴƴi ka mbabba leydi, wonti en otage. Woni catastrophe. Wonti catastrophe. Bandi ɓura Mamadi Doumbouya. Hakkunde e Allah. Bandi pur original ko Mamadi Doumbouya. Parce que o fenay, o yedday. Ay le neɗɗo si no mari ɗi caractère ji ɗoo, ta ɗaɓɓu confiance e makko. O fenay, o yedday. C'est tellement grave. O fenay, o yedday. O waray kadi. Ko ɗum waɗi hannde, hiɓe faalaa warde Kassory Fofana. On yi'ay non ko mi woni on kon haalande. No arde de. Ɗoo non ko ɓuri moƴƴande ɓe. Kamɓe militant RPG. Ay Allah waɗi kamɓe wanaa ɓe fulɓe. Kamɓe ko ɓe militant, ko ɓe sympathisant original. Janngo ta waalude ɓe bonna yaali maison centrale on. Lancite maison centrale on. Yalti non Kassory e Diané. So on waɗaali ɗum, on yi'ay ko feƴƴata kon. Lancite maison centrale on. Ay ɗon Allah waɗi na Ousmane Gawa woni nder ton. Lancite mo. No moƴƴi. Hara musiɓɓe wonɓe la ndarude. Haaju no fokkiti la Guinée de. Ay non haaju fokkutuɗo on ko haaju nge heege. Jama on no weela. Sa nanu ceke itta heege. Ko nebban diwlin woodi. Jama on no weela la Guinée moƴƴa. Haray ko ɗum musiɓɓe en alaa neɓude ɗoo. Ko anndintingol on tun ko satti kon no laati la Guinée. Kassory Fofana o hewtoyi ka mbabba. Haray ko ɗum wonɗen yewtude ɗoo musiɓɓe an wonɓe landarde. Et je vous souhaite une excellente soirée. Hiɗen habbi ko woni kon arde. Au revoir.